Asa ro do hami angka ni boru ni hulahula nami on, maromba-romba hulahula nami on. Baen damang ma jo, anak-anak diri. Baen hamu ma, naeng maname-name boru nami hami dison. Baen hamu ma musik na opat. Ia unang parmusik hami, baen ma gondang hajahalan, baru ma di sini. Na holongko na magoan. Dohot do hami dongan sahuta na magoan. Jadi i do di pangidoan nami, unang tungki be ho namborungku. Alana molo songon amangboru on, molo songon di tonga ni hutanta on, nunga sirsir maranak, sirsir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Marnini dohot marnono. Ia suang songon i di hamuna pinompar ni natuatua on. Pos do rohanami, hami dongan sahutamuna, di panungkolionmuna di namborunami on. Di sungkunmuna sehat manang na dao tu namborunami on, tagam do roha ni namboru on. Paimaonna sian hamuna, ianakhonna, parumaen, hela dohot boru. Alani i aso gabe lambu panjang umur ni natuatua on, na ditinggalhon ni natuatua i ma na hita haholongi on. I do na gabe sada kebanggaan di sada natuatua. Au ndang na paingothon di hamuna angka pomparan ni natuatua on, daong. Na i do sai hutangi hata ni angka natuatua na parjolo na laho manungkoli roha ni natoras. Ro dongan sahutamuna songon na mangembasembasi di damang na hita haholongi on, las ma rohamuna. Wah, ita. Adong dope. Gabe, gabe. Naung i do tingki, naung hulahula Tuhanta di tolu umurna. Jadi sabar ma hita. Ai adong parjolo manaon habaluan i. Beda nunga muse. Ampe. Jadi tonangan hita jolma beda i. Songon habaluan on. Jadi tapasahat ma dirinta tu Tuhanta. Tuhanta ma na mangaku Tuhanta. Songon i angka ito niba, eda niba, pinompar ni ito on. Pardus ni roha ma hamuna. Songon eda on ma matua. Hamu angka na dao, syukur hamu eda on. Sehat do hamu oma, sehat do hamu oma, inna hamu ma tu eda on. Dok, sehat do hamu oma, inna sehat. Baik, gelleng hita hamu na roha do, hita angka na matua. Jadi ma sahat ni hatangku di hamuna sude, botima. Ulaon nami ma, i ma ulaon di tonga ni borngin on, i ma na laho mangandos-andosi natua-tua nami on. Dohot roha nami parjolo ma jolo baen gondang mula mulai di hamuna. Di tonga ni bagas ni natua-tua on, baen ma parmusik nami gondang liat i parjolo ma. Ala amanta baen. Musik nami. Naeng marmusik ma hami tu damang na saur matua on, di hami angka dongan sahutana. Didok roha nami di hamu parmusik nami. Baen ma ba musik na marmusik i. So marmusik. tulangku. Di tingki ngolu ni tulang na saleleng on, jotjot hulewati do tulang di dalan i, mangkaritoi dalanta i. Ndang pola parmisi ahu, santabi tulang, ndang pola tingki. Mansai godang angka kesilapanku tu tulang. Jadi tulang na hudokkon di bagasan bodari on, nunga borhat be tulang tu surgo hasonangan i. Sotung iboan ho i tulang hasalaanki, angka dosangki na tu tulang i na saleleng on. Tinggalhon ma i hasiangan on i tulang. Selamat jalan ma i tulang. Selamat tinggal ma di hami sude angka pinomparmon. Asi ma tutu roha ni Tuhanta. Sai dilehon ma di angka tulangkon na tinadingkonmon, songon i do tulang-tulang on angka ganjang ni umur. Ba tung songon i pe tulang, manopoti dosa tu ho tulang di bagasan bodari on. Sai tinggalhon ma i tulang di hasiangan on. Sotung iboan ho i tulang marsogot tu surgo hasonangan i. Asa bebas ahu tulang mangalangka tu toruan. Tulang pe ias ma rohangku, paborhat tulang marsogot tu inganan parsangkapan i. Ba tung songon i pe tulang, hatangku tu tulang, na parmisi ahu marsantabi tu tulang. Baen si Tuhanta ma mangampuni hita. Mauliate ma tulang. Disungkun tu marjongjong horas sahuta. I ma na laho mangkatai dohot pamatangmu manjadi waktu. Dibata i, Ompunta i na mandokkon tu hami. Martondi do na hinauli. Marsahata do angka na Molo tung pe di tano selamat tulang. Hami angka dongan sahuta on ma na siap ma antong agoan dohot nami dohot diri nami tulang. Di tano ma parjugormon di tano. Di saluhutna di angka dongan sahuta. Ia asik diri dalam berkata. Marhum di roha. Sada na tua-tua ma ho tulang, sada pamungka di huta on. Ndang hea be di si apa kata. Molo songon dia pe kahurangan. Hami na tinggal rumah kami sahuta. Songon na jujur tulang. Pangidoan nami tu Tuhan. Di angka dosa pangalaosion na adong pe di Tuhan. Asa ro ho tulang. Di na martupa dohot maringanan. Di inganan dohot. Molo na pe i na minggu. Hata poda na uli pangau tato na denggan. Na denggan uli roham. Sian dia ma na tulis-tulis na songon i molo tulang-tulang i saur matua. Asa na gabe ingat au, selamat jalan ma tulang nami. Selamat tinggal ma di hata tetangga. Jangan pulang songon i. Au panjami selamat tulang. Asli pulang. Holong na tongtong. Las ni roha. Hagabeon, haulion, molo hamatean, i do las ni roha di halak Kristen, i do hami. Alani aha, didok ho na tulang, tanda do ho parbarita na uli. Ndang adong dalan ni jolma i memang tu surgo, anggo so melalui hamatean, toho do tulang. Marpos rohanta tu Tuhan i do. Tangiang i do tong sian ngolunta tu Amanta Debata, asa tongtong, asa na sonang ibana, ai tong ni Amanta Debata. Nang songon i di hamu sude angka laengku, lae Amang Agnes, ho laengku, manusia berpengalaman ho. Parminggu pargareja do. Ra huajar tangihon ho, songon Kristus i ma uli ni huria, songon Ama i ma uli ni rumah tangga. Na pintor i. Saonari ma parjolo di laengku, ma tangkon, ma tangkon. 100 ma ho, Bapa. 100 ma ho, amang, di rumah tangga kau. Bapa 100 be. Jala guru anak be. Jadi molo tung songon i pe hata na boi sian hami angka dongan huta. Tong. Di bagasan roha, di pamusok-musok, di mangan di bagasan. Adalah yang tulang, songon i ma hata sian hami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Ma hita. Di na balga inna tiang ni ruma, umbalga do tiang ni sogot. Tangkas hita bereng damang on na saur matua on. Alai pos do rohanami di hamu ni angka pinomparna, sai tumanjang ma umur ni hamuna ni angka tininggalhonna. Di hamuna dongan sahuta nami, na ro hamu manugar-nugari hami. Sai sian Tuhan ma tutu jalo hamu balos ni pangidoan nami tu hamuna dongan sahuta nami. Tangiangkon hamu hami di tangiangmuna, asa sada rohanami laho paborhathon natuatua nami on di ari marsogot. Sai Tuhan ma na mangaramoti hamuna di pardalanan ni na mulak hamu tu bagasmuna. Sai Tuhan ma na mangiring hamuna. Botima, mauliate. Baen sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata ma sineantua, ris ma hita saluhutna na mardongan sahuta diparorot. Sahat solu sahat tu bontean, asa ulaonta i ma na laho mangembas-embasi damang na saur matua on. Sahat ma hita tu panggabean, angkup ni tu parhorasan. Parmusik nami. Di tinahu inna mual tio, pinahimpun tu panuhatan. Bahen ma sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan. Saudara-saudara kekasih Tuhan Yesus, jangan sia-siakan hidup ini. Masih ada kesempatan kita untuk menjadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh, oh, Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh. Inilah hidupku, hanya bagi-Mu, Tuhan, selama hidupku, Tuhan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya. masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini sudah jadi berkat. Hidup ini sudah jadi berkat. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Tusi naeng laho mangula au asa rap dohot Jesus au. Tusi naeng laho mangula au asa rap dohot Jesus au. Tutu godang dope adong marningot au di tano on. Tutu godang dope adong marningot au di tano on. Sai tososku nama i laho mandapothon surgo i. Sai tososku nama i laho mandapothon surgo i. Lompit tangan do hami ale Tuhan di tonga ni bagas ni amanami hasuhuton marga Sihombing. I ma marhitehite naung jumolo marjumolo sada ama sian tongatonga ni bagas on. Tuhan, tangkas diboto Ho di bagasan tingki on, di bagasan manogot on, i ma di ulaon parmompoon ni amanami on, marhitehite pasahathon ulos saput ni amanami on, i ma hulahula ni marga Sihombing, marga Toba Depok. Alani ale Tuhan, di na mangulai hami di bagasan manogot on, tu Ho ma tongtong pasahatonnami ulaon di parmompoon ni amanami on, i ma marhitehite na pinungka ni hulahula ni marga Sihombing di bagasan manogot on. Suang songon i pe ale Tuhan nang angka ianakhonna, asa tongtong ale Tuhan lean tiur ni pingkiran di angka, ale Tuhan, tao nasida di angka hata poda na laho dijaloon nasida sian hulahula nasida, sian angka ompung nasida di bagasan manogot on. Asa tongtong ale Tuhan marurat marparbue di tongatonga ni pomparan ni amanami na tininggalhon ni amanami on. Tuhan, di ulaon manogot on, imbuhan nami ma ulaon ni hasuhuton on, tu Ho ma pasahatonnami, asa Ho tongtong mangatumani, lean damem na sumurung i, asa tongtong ale Tuhan mardame di bagasan las ni roha. I ma pangido hami marhite Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Berenami marga Sihombing. Gabe tulang, gabe. Nunga dipasahat hamu tu hami tulang marga Hutasoit. Di hamuna pahompunami baoa dohot boru. Nunga dison hamu sude? Ha? Mauliate ma di Tuhanta. Bere hasian. Di hamu sude pahompungku. Torang so mardalan dope hubaen hami ulos saput ni berenami on. Di hamuna pahompunami baoa, pahompunami boru. Di pomparan ni berengkon, berenami on, bere na burju on. Molo hami sandiri na adong di Tanjung Ledong on, Molo angka sandiri bereng on na mabiar do martulang. Jala pajumpang nantoari dohot bapatuangkon. Anggo amangboru on, amang natuatua, na burju do martulang. Sude do hami didalani ninna damang on. Jala au pe hupaboa do, ninna burju ni berengkon. Selama ngoluna, molo pajumpang hami di masa ni angka paradaton. Alai ala marsiagian angka parsahiton ma, mulai 2021 leleng au pajumpang dohot berengkon, ala au dibaen parsahiton, berengkon pe lam marsahiton. Jadi baru hami pajumpang. Jadi laos songon i ma di hamuna pangidoanku parjolo, di hamuna sude pomparan ni berengkon. Molo dung do annon basuanta tapaborhat berengkon tu pardalanan parsatongkinan i, ingkon sude hamuna sada songon daion aek, unang mardua songon daion tuak. I ma pangidoan ni tulang, ndang adong di Tanjung Ledong dohot bapatuangkon na ro sian Medan. Jadi saonnari pe hami pasahathon ulos saput ni berenami on ma. Aek godang aek laut, dos ni roha sian na saut. Jadi di hamuna berenami, sian dos ni rohanta, sian dos ni roha ni natuatua, hami pe tulangmuna dos do rohanami, asal sada hamu sude. Ulos saput ni berenami on nama hami. Bere hasian. Di pasorangmu. Pasojo, pasojo. Toma berengkon. Alai di partuamu pe, malaput do hami tulangmu. Malaput do. Pangidoannami angka tulangmu, bere hasian. On ma ulos saput ni berengku. Na ro hami sian Medan dohot na dison. Nga las situtu rohanami di parronami on mambaen ulos saputmu. Anggiat ma pangidoannami tu Tuhanta na burju i na mangaramoti hita. Saput na uli ma on, saput na denggan ma on, saput siganjang umur ma on di sude pomparanmu. Jadi on ma saputmu bere hasian. Molo tung adong pe di pangalahom na humurang di bagasan ngolum, on ma saputmu, jala unang mengalir tu angka pomparanmu. Saonnari pe hupasahat hami ma bere hasian ulos saput on. Pasahat ma bapa. Mauliate ma bere, nunga pasahat hami be ulos saput on. Jadi hami mangido tu Tuhanta na burju i. Sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Nunga hupasahat hami ulos saputnami, ulos saput tu ho bere. Di pomparanmu sude tu joloan ni ari on, sahat ma gabe jala gabean. Horas. Horas. Di hamuna borunami. Gabe rajanami. Nunga dison hami tulang, anak tulang, anak tulang, anak tulang. Ala tangkas di bagasan tingki on, nunga dapot laengku dison. Jadi na ro di na pasahathon ulos sampe tua ma hami simanungkalit tu borunami dison. Hoang di hamu. Sihopi, molo di hami sian Toba, ulos sampe tua, ndang dituju kopi, alai anggo goar ni ulos na sipasahat nami, ulos tuju do, boha? Mauliate ma, rajanami. Hombar di partuaon ni natuatua on, marhite hatangiangmuna rajanami, gabe maranak marboru do natuatua on sahat tu na maranak marboru sahat tu na marpahompu. Jala sirsir do saluhutna angka na pinupus ni tondimuna on marhasohotan jala tubuan anak tubuan boru. Marhite i ma rajanami, molo tung sian elek-eleknami tu hamuna hulahulanami Simanungkalit, molo pe rajanami hata ni sampe tua sian panghononmuna, hombar di parmonding saur matua ni natuatua on, Las ma rohanami disi, rajanami. Mauliate ma di hamu raja ni borunami. I do tutu, hagalion do di pangido jolma di portibi on, Tuhan. Jala nunga tung tangkas di bagasan tingki on dijalo hamu i sian Tuhanta di parbonding ni laengku nang dison. Jala molo di adat Batak nunga margoar ma i laengku on, ulaon saur matua. Saur matua, rajanami. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Laos songon i do nang di hamu ianakhon ni laengku on, nang berengku saluhutna, berengku baoa dohot berengku boru. Songon na didok huta so i, nangkaning na burju do laengku on. Jala ahu sian lae na tanduk, jala husaksihon do na burju do laengku on. Tumagon do lohongku, utangkan do na dibotohon sian laengku on. Nah, jadi di hamuna saluhutna, na hudokhon i tu hamu ianakhon ni laengku on, asa tiru hamu jejak ni laengku on tu joloan ni ari on. Martulang nangkaning dibege hamu do, na burju do. Markeluarga na burju do. Jadi hamu hubolahon ma tu hamu, ingkon burju hamu markeluarga saluhutna. Jala ingkon masiamin-aminan hamu songon lompan ni gaol, masitungkol-tungkolan songon suhat ni robean. Diantusi hamu di angka bere. I do molo dilean Tuhan angka tuibatua. Na nunga martua on laengku on. Sohot hamu sude, jala nunga berkeluarga. Jadi sian dia ma tu joloan ni ari on, ditumpak Tuhanta saluhutna pangidoanta, tarlumobi pangidoanmuna tu joloan ni ari on. Asa tu gabena hamu tu horasna, asa tubuan anak angka na so tubuan anak, tubuan boru angka na so tubuan boru, di hamuna saluhutna pinompar ni laengku on. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Jadi hupasahat hami ma ulos tu iboto nami na dison. Angka di portibi on tong bona mabaen. Jadi molo sian parbaluonmu ito, nunga manjalo tua. Ai nunga sohot saluhutna berengkon. Jala nunga ditinggalhon laengkon. Jadi anggiat ma tutu ulos sampe tua na hupasahat tu ho, maninggalhon tua ma on, maninggalhon hasangapon, maninggalhon angka hadumaon tu joloan ni ari on di pinomparmon saluhutna ito da. Gabe tulang, gabe. Unang pola sai tumatangis itongku. Alana nunga maninggalhon tua laengkon. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on lam tu ganjangna umurmu. Dung ditinggalhon laengkon, sehat ho da ito da. Tangiangkon asa horas saluhutna pinomparmu. Jadi songon i ma dohononku tu hamuna saluhutna. Songon na didok umpasa ma dohononku tu hamuna saluhutna pinompar ni laengkon. Balintang ma na pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe tu joloan ni ari on molo tangkas hamu masipaolooloan. Emma tutu. Emma tutu. Sahat solu sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ulos sampe tua ni laengkon, sahat ma hamu horas jala gabe. Emma tutu. Emma tutu, mauliate. Jumolo hupasahat hami hata mauliate tu hamuna raja ni hulahulanami Hutasoit. Rajanami, tung singkop do dipasahat ho adat tu na pinupus ni tondimon marhite na pasahathon ulos saput. Dipasahat ho i mardongan tangiang, mardongan elekelek tu Tuhanta parasi roha i. Anggiat ma antong songon tangiangmi rajanami, manaput na uli, manaput na denggan, manaput panggabean parhorasan ma on di saluhutna pinompar ni dahahang on tu angka ari na mangihut. Songon i ma hata mauliate na boi tarpasahatnami tu hamuna rajanami. Songon i ma nang di tulangnami Simanungkalit, hulahulanami Simanungkalit. Rajanami, dihatahon hamu do, disungguli hamu do hinauli ni parsaoran ni dahahang on andorang di ngoluna. Ahu sandiri pe sian dongan tubuna husaksihon do on, na burju do on marhulahula, na burju mardongan tubu, na burju marboru. Marhite i ma sahat ma antong tangiang pangidoanmuna i angka rajanami. Dipasahat hamu nangkiningan ulos sampe tua tu dainang na tininggalhon ni dahahang on. Tinggal ma antong tua saluhutna di pinompar ni damang naung jumolo marujung on. Sahat ma saluhutna angka tangiang pangidoanmuna i rajanami. Elekeleknami antong tu hamuna saluhutna, dipasahat hamu nangkin di angka hata na uli, hata na denggan, tangiang pasupasu. Tinggil ma antong sipareon ni Tuhanta Pardenggan Basa i manangihon tangiang na pinangidomuna i rajanami. Laos ganjang ma tongtong nang tanganna pasahathon pasupasu na pinangidomuna i rajanami. Asa sahat ma i saluhutna di pinompar ni damang on, tarlumobi ma di angkang boru na tininggalhon ni dahahang on. Mauliate ma di hamuna saluhutna raja ni hulahula nami, songon i nang pangula ni huria, songon i ma nang dongan sahuta. Asa simpulan nami ma songon hata ni situatua, asa sahat solu, sahat ma tinogu tu bontean. Nunga sahat dipasahat hamuna ulos saput, songon i ma nang ulos sampe tua, di pinompar ni damang on di hita saluhutna tu joloan ni ari on, horas ma hita jala gabean. Jadi songon i ma pasahat hami ma. Manutup ate. Nang beha parsorionmu asal di Jesus hamu. Nang beha parsorionmu asal di Jesus hamu. Mauliate dohot pujipujian ma di siboan roha nami, ale Tuhan. Tangkas diida Ho do Tuhan sian jolo habadiaonMi di manogot on, na pasahat adat habatahon nami hami tu bere nami. Nunga hupasahat hami, Tuhan, sesuai adat pahatahon nami. I ma ulos saput ni bere nami on. Asa tung anggiat di joloan ni ari on pomparan ni bere nami on, asa tung dapot tu dolok on dapotan ambagan na lomak, tu toruan on dapotan angka na tio, aek na tio di joloan on, sidalanan ni angka pahompu nami on. Laos songon i hulahula ampara nami marga Simanungkalit na pasahathon ulos sampe tua tu boru nami. Anggiat ma tutu tinggal tua di angka pomparan ni bere nami on tu joloan ni ari on. Mauliate ma Tuhan di siboan roha nami, ala asi dohot holong ni roham do di na pasarisari ngolu nami dohot boi denggan mardalan angka adat habatahon nami. Hupuji hami ma Ho mangasahon goar ni Tuhan Jesus Kristus Sipalua hami. Amen. Jumolo hita marende, baru songon dibuka huria dohot tangiang, baru ma mangalean. Amang pande nami. Dison naeng pungkaon nami ma marhite-hite huria di pangidoan ni bona suhut nami di parsarumatuaon ni amanta Ompu Agnes Doli. na dibontang di bagasan. Buat ma jo ende nomor 508, ayat 2. Jadi marende ma hita nomor 508 ayat 1. Sai patogu rohangki ale Jesus Tuhanki dohot udutna. Holong dohot tanganmi ahu di pardalananki. Molo loja ahu dison pargogoi na tongtong. Dok tu ahu, hutogu pe ho tu surgo i muse. Rohanta, martangiang ma hita. Pinuji, pinasangap ma ale Tuhan goarmu di bagasan manogot on. I ma na marpungu hami ale Tuhan di tonga ni bagas ni amanami hasuhuton marga Sihombing rap dohot angkuriami. I ma ale Tuhan marhitehite di nang saurmatua amanami nang bostang di padopan hami di bagasan ombas on. Tuhan, di bagasan tingki on na mangido do hami tu adopanmu, asa Ho tongtong ale Tuhan, i na mamuhai ulaon ni bona ni suhutnami, i ma marhitehite huriam. Tuhan, i na mamungka sampe tu na mangujungi annon ale Tuhan, di ulaon ni bona ni suhutnami, di ulaon saurmatua. Tu Ho tongtong ale Tuhan pasahatonnami, asa Ho tongtong na patoguhon haporseaon nasida marhitehite hata na laho jaloonna angka pasupasu marhite sian raja ni hulahulana saluhutna. Asa tongtong ale Tuhan, na ingkon pasahatonmu pasupasu i marhite raja ni hulahulana, asa tongtong ale Tuhan na gabe marningot ni nasida di angka adat hombar lomo ni roham. Tuhan, di saluhut na pangidoannami, haleannami, tongtong do hupasahat hami bungannami on, asa Ho tongtong na manjongjongi dohot na mangalean hami na sian Ho i. I ma pangido hami marhite Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Hita di bagasan tingki on na mamuhai ulaon saurmatua, i ma ompak na sidoli. Alani i asa baen damang ma jo gondang somba tu Amanta Debata Sitolu Sada i. Ala nunga dibaen ama pandenami gondang somba tu Amanta Debata, marmula do gabe, marmula horas marhite ulaon manogot on, ulaon saurmatua. Mula-mulahon ma amang pandenami. Gabe ma amang pandenami, ala nunga marmula gabe, marmula horas. Asa liat gabe, liat horas pintaon ni Amanta Debata marhite Debata. Alani i marhite tangiangnami, hami naeng mangaliat sian tonga-tonga ni huria, baen damang ma hombar tu Sigondang Liat i. suhutnami marga Sihombing. Adong ma huboan hami tingki on ulaon on, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu hasuhutonnami. Di naung singkop mamuhai ulaon saur matua ni amanami apala di tingki on. Angka rajanami, hata mauliate ma na boi tarpasahat nami tu hamu. Alai dung singkop annon rajanami, mangula ma jonok hamu rajanami satongkin. Tongtong annon tu hamu pasahaton nami saluhutna angka hombar ni huria. Gabe ma rajanami. Gabe ma. Dung singkop dibuka hamuna asa ro hami sian angka dongan sahuriamuna di na pasahathon aek sitiotio tu hamuna saluhutna pangula ni hurianami, rade ma pangula ni huria. Gabe amang suhut. Dilehon parmusik nami. Gabe, gabe, gabe. Pasahathon na uli na denggan hami tu pangula ni huria, badangon ma musik na hombar. Gabe. Nami, molo tung pe songon i di haroro nami, songon na palashon rohamuna marhite aek sitiotio, ba las ma roha ni saluhutna amanami dohot inanami pangula ni huria. Asa hata ni situatua ma dohonon nami, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo tung pe songon i mual tio na boi tarpasahat nami tu hamuna pangula ni huria, Tuhan pasingkophon di hita godang pasupasu. Elek do hatamuna marhitehite na pasahathon, i ma na pinasupasu ni Debata na niula ni tanganmuna. Dipasahat hamu do mual na tio tu tongatonga ni huria, anggiat ma sai tio ma angka pansarian di hamuna, pasupasuon ni Amanta Debata marhite di ulaon saur matua sadari on. Songon nidok ni natuatua ma dohonon amang suhut nami. Tano sian balo ma parasaran ni leangleang. Horas ma hami huria na manjalo, marlipat ganda ma di suhut nami marga Sihombing na mangalean. Boha amang suhut nami? Gabe ma jala horas. Amang pande nami. Gabe amang, gabe. Ala nang sahat na uli sahat na denggan di ulaon saur matua di bagasan manogot on. Pinahun mual tio dibaen panuhatan, baen damang ma sitiotio, laos padomu ma nang tu hasahatan. Parmusik nami. Gabe amang, gabe. Asa denggan mardalan ulaon on marhite asi dohot holong ni roha ni Debata. Alualuhon ma jo tu Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Gabe. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Asa husomba hami raja na liat na lolo. Alualuhon ma tu angka situan na torop, tu raja ni huta dohot tu raja ni angka paradaton. Gabe, gabe. Mauliate ma parmusik nami. Didok situatua, Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Baen damang ma gondang mulamula, tangkas ma padomu tu gondang somba. Asa tung liat panggabean, liat parhorasan, pininta ni ulaon sadari on, asa mangaliat hami songon na sambil mangondasi ama na holong nami on.